Sanqpaq Miqyaer-euq Zanrdawq khofdawq-anr caw tae-awr iqbax taqkhar maqza ni daef-eu deuq guiqlanq huiq luf-ur. Nawmaf yagaq luf-eu heu-aq, nan-anr nae saflar dzar laer kur-euq Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq maeq-anr taq-euq garkawv deuq pyeuf-eu mae. Guiqlanq saflar paw ghaq khavlarni gharduq hawr-eu Yeqsur Kali lafkhoer huiqlar manrlar nyani gharduq laeqhmq taq-eu jeq pyeuf-eu ma. Yawqgar navluf-anr jawr-eu gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Iqnan-euq arnan-aq, tiqsiq bala 7 nan. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu garkawv uqdzan-aq, dzawbymr taq-eu tsawrhaq. Iqnan aqdui yagui paq-aer ghae-eu Jarlif ardeuv-aq, 2 Tirmorseq sanqbof yawhuiq 3, yawzaq 14-anr nae. Iqnan aqdui yagui paq-aer ghae-eu Jarlif ardeuv-aq, 2 Tirmorseq yawhuiq 3, yawzaq 14-anr nae 17-anr keuvni mae. Heulof-aer boftaq-euq mae. Aerkhawf, nawr-aq, nawq-anr maeqnaeq-eu lof-aer zifdan ni janduq taq-euq yawtsaq yawdawr jeq-anr maqbyaerdzae ni tuvtaeq taq-awq. Nawq-anr maeqnaeq tsovnaeq-eu tsawrhaq deuq aqsurghaq laer nawr siqnya mae. Nawr nyir ngae nae muiq-eu shawr-eu Jarlif-anr siqnya-eu gar taqngaer. Jarlif khoer-aq, Yeqsur Kali-anr jan-eu lafkhoer kakhof-eu jeq zanya ni sheuqghae-eu yasiq tsawrganr nawq-anr bifnaeq laf-euq mae. Jarlif dawqkawq dawqtawvluf, Miqyaer nae binoeq dov-eu lafkhoer bofdov taq-eu jeq pyeuf-awr, yawtsaq yawdawr jeq maeq-eu tsov-eu gharduq maqaer, iqbax-anr toeqmaeq-eu gharduq maqaer, maqtsaq-eu jeq-anr maeqpar tsovpar-eu gharduq maqaer, yawtsaq yawdawr dawr-aer daefni maeq-eu tsov-eu gharduq maqaer, gardanr tsoeqdui dui-eu mae. Khoer baqdanae, Miqyaer gar mr-eu tsawrhaq-aq, byandui nya duidui-eu tsawrhaq pyeuf-awr, yawmuiq jeq dawqtawvluf-anr mrnya ni Jarlif dawqkawq-anr ghoe-awr dzawbymr taq-eu tsawrhaq pyeuf-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, tiq her ghoeq yar khof dzaeqni teukaq-anr byavdmr nya-eu micaer caerzaq tiqjeq janrdov laf baebae-euq mae. Micaer heujeq-aq, yaerdeuq bizmq-eu gharduq mae. Ghawqmya khof ghae-awr nae janrdov laf nya-euq mae. Micaer caerzaq teujeq-aq, tafdui dui-eu micaer mae. Khoer uqtaf, micaer caerzaq teunaeq-aer gardanr tsoeq-eu ghawqmya jeq jav mae. Teumirnae ghawqmya jeq-eu gharduq zmqnya ni micaer tiqjeq mae. Micaer heujeq pi-awr bawrtsanq-anr yaf-ir nar-aq, tiqjeq-iq maqya noeqshaq-a. Aqyuif aqnyir deuq-or, nar-aq sher, iqbax mirtsaq heusiq khoertav aqdui daefnya jawrnya ni gharduq, saflar paw cawba nya-eu keuka tiqjeq-iq loq-eu mae. Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr saflar paw micaer-anr dur-eu aqyawf-euq Jarlif dawqkawq bifnaeq taq-euq mae. Ghaqkhaer Pawrluv heulof-aer boftaq-euq mae. Jarlif dawqkawq dawqtawvluf, Miqyaer nae binoeq dov-eu lafkhoer bofdov taq-eu jeq pyeuf-awr, yawmuiq jeq dawqtawvluf-anr mrnya ni Jarlif dawqkawq-anr ghoe-awr dzawbymr taq-eu tsawrhaq pyeuf-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, nar-aq sher, Jarlif tiqdmq nav dzawbymr taq-eu tsawrhaq laer aer-eu dawq teudawq-anr lavmuiq taq-euq maqngeur nar, kuf duidui-eu laer zmq taq-euq mae. Jarlif dawqkawq yawdaef daef-eu gharduq aqdui-anr bym-eu tsawrhaq aqjox-aer bipyeuf lar nya ta. Jarlif dawqkawq aqdui-anr yawtsaq yawdawr jeq maeqnaeq laf-euq mae. Aqdui-euq daefzir lafkhoer yawlaeq jeq toeqmaeq naeqlaf-eu mae. Aqdui iqbax lafkhoer shaqluf nga laer panmaeq naeqlaf-euq mae. Yawtsaq yawdawr lafkhoer yawdaef daefnya ni toeqmaeq naeqlaf-euq mae. Aqdui guiqlanq saflar paw maqaer, dzawbymr taq-eu tsawrhaq pyeuflar nyani maqaer, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq navmaqtser muiqdzaeq dzaeq-eu keuka nuijeq maqpar jav mae. Sanqpaq Miqyaer-or, nawq-euq dawqkawq maeqnaeq laf-eu guiqlanq huiqma. Nawq-euq gharduq daefnya ni cawba nya-eu loqdui dui-eu keuka mae. Nawq-euq Jarlif dawqkawq-anr gui-awr mrcaw nyani cawba naeqlaf. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-aq, guiqlanq saflar paw loqdui dui-eu dzar pyeuf-eu mae. Classic Media. Haleluya, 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 Miqyaer-anr jaceuq. Haleluya, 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 aqmeq. Nymr-aq yawf Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-eu ya-awr, tiqkawv lof-aer maeqbawq gu-awr le kar beu. Noeqshaq-eu dawqtawv yurtaq jir-awr lar yawq de, baoq heu Miqyaer-anr jaceuq ler ma. Nymr-aq yawf Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-eu ya-awr, tiqkawv lof-aer maeqbawq gu-awr le kar beu. Noeqshaq dawqtawv yurtaq jir-awr lar yawq de, baoq heu Miqyaer-anr jaceuq ler ma. Miqyaer mirkhanq-eu zaqyo pyeufler, jeqbir of-eu Miqyaer-euq zaq pyeufler. Miqyaer mirkhanq-eu zaqyo pyeufler, jeqbir of-eu Miqyaer-euq zaq pyeufler. Haleluya, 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 Miqyaer-anr jaceuq. Haleluya, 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 aqmeq. Haleluya, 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 haleluya. Nymr-aq yawf Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-eu ya-awr, tiqkawv lof-aer maeqbawq gu-awr le kar beu. Noeqshaq-eu dawqtawv yurtaq jir-awr lar yawq de, baoq heu Miqyaer-anr jaceuq ler ma. Nymr-aq yawf Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-eu ya-awr, tiqkawv lof-aer maeqbawq gu-awr le kar beu. Noeqshaq dawqtawv yurtaq jir-awr lar yawq de, baoq heu Miqyaer-anr jaceuq ler ma. Miqyaer mirkhanq-eu zaqyo pyeufler, jeqbir of-eu Miqyaer-euq zaq pyeufler. Miqyaer mirkhanq-eu